Fáilte go dtí Gaelcholáiste Dealgan, cuimhneas sanam domsa príomhide táisteach don Gaelcholáiste Nua seo. Sa scoil seo chuirmid fáilte roimh gach aon duine ó chúndé luachs na cúndaithe mór thimpeall. Tá muid lonathe nDún Dealgan, teach na spidóige ar an rampar in naca leis an ionad siopadóireachta. Scoil do chuid choláiste glór na marata ann. Fáilteisteach. Is bralam a bheith mar chuid de Gaelcholáiste, maithíonn sé nó chlán agus is pobal beag scoile í. Cé go bhfuil níos mó na 400 dhalta ag Gaelcholáiste glór na mara, maithíonn sé fós ar nó chlán, leis díobh de do bhliongrúpa ach go háirithe. Tá aithne agin ar a chéile agus tá gach anam marolalas agin. Bhí sáide míad an chéad anam do bhúntóirí, mar hampla múntar orla. Is bralinn go léir an Gaeilge agus an cultúr agus tá an aim céine agin, an Gaeilge. Feilm muid gach ábharscoile trí Gaeilge seachas bearla. Múnaíonn na múntóirí sin trí Gaeilge is slí ná dúrtha. Déanann sé cabhar a thabhairt ar néalga forbairt. Déanann muid imeachtaí taobh muid den seomrónga trí Gaeilge freisin. Níor rasta mé ar bunscoil trí Gaeilge agus tháinig mé an siúlam féin. Ach fuair mé amach go luath gur na múntóirí anna cabhraach agus rinne mé a lán carda nua. Má tá huile olalas uibh is féidir feicindar ar siomh gréasán. Tásúla go móilmid le chéile go luath. Bí gíle.